כי בני העולם הזה ערומים. איש אחד שלח את עבדו אל השוק לקנות לו לחם. קרבו והקשיבו, בן האדם יעשה כן גם להם, אחרי אשר לקח את הסוס וירכב עליו. שמעו לדבריי. Chiuramanta Jesusqa Diospa alli willayta willashpa atun uchulla pueblokunapi purikusqa. 12 pay akllashqa runakunapas paywan sukllapi purinakusqa. Suk warmikuna kukuwayra y unquy yukashpa aliyachishqakuna payta qatirayanakusqa. Tukuy chay warmikuna ima yukashkawan Jesusta aydanakusqa. Yapa achka runakuna tukuy pueblokunamanta Jesuspaqman tantarishqakuna. Suk runa se lluqsishqa tashpunqapa. Tashpukura suk semillakuna ñanpipi urmaspa sarruy tukushqakuna. Chay semillakunatak pisqukuna se mikushqakuna. Suk semillakunak rumi llatiyasqapi urmashqakuna. Maylla wiñarispalla lim chakirishqakuna. Suk semillakuna espina sachakunapi urmashqakuna. Espina sacha wiñashqa semillakunata killpaqta. Suk semillakunak suma allpapi sik urmashqakuna. Chaykuna suma wiñaspa allilla pallarishqakuna. Suk semillamantalla patsa patsa sik pallarishqa. Ñuqa nisqata uyawaspa suma yuyarinkichik. Qatirayaqkuna payta tapushqakuna chiparluk imataq niraya? Qamkunata Tayta Dios karranmi imasa suma mandakusqasinata ima horapas mana yachasqata yachanqapa. Suqkunata yuyay apinqasina parlukunallawanmi rimanikunata. Chay parluk qasami niraya. Semillakuna Diospa rimaymi niraya. Semilla ñanpipi urmaqqa suk runa Diospa rimayta uyaqsinami niraya. Chay uyasqata yayakukumi kichuqsamu. Chasa mana qispirinqapa. Semilla rumi tiyasqapi urmaqqa suk runa Diospa rimayta uyaqsinami niraya. Chay uyasqata alli yuyachaywanmi chaski. Suk ratullami Tayta Dioswan yuyarispa ka. Semilla espina sachakuna yasqapi urmaqqa suk runa Diospa rimayta uyaspapas kay allpamantakunallawan suma kawsanqapa yuyarispa Diospa rimayta tukuy mikunqari. Semilla suma allpapi urmaqqa suk runa Diospa rimayta sumaqlla uyasqata suma umapi waqachirispa mana qunqarispallami ka. Chasaq suma pallaymi yuka. Ni pipas vela sendechispa kawitu ukuma mana churanqapa kanchu. Awapimi churanqapa ka maykan liyaykuqkunata punchayachinqapa. Chasallata ima pakalla kasqapas ima horapasmi yacharé. Ima pakalla waqachisqapasmi ima horapas qhawariqsamu. Chaymanta ñuqa ima rimasqata suma yuyaywan uyawankichik. Kamba mama y wawqikunami kanchapi sayanaku kamta rimanqapa. Diospa rimayta uyaspa ruraqkunami ñuqapa mama y ñuqapa wawqikuna nirayankuna. Suk punchak Jesús canoapi yaykusqa payta qatirayaqkunawanta. Yaku chimpakusqapi Jesús puñurisqa. Chiura yapa sinchi wayra chay kuchapi atarikallarisqa. Chiwan canoaman yaku yaykukusqa. Yachachiq tayta, yachachiq tayta, asintarnakunchina. Jesusqa riqcharispa wayrata yakuta piñashqa. Piña urak allilla kasillayashqa. Manachu nuqamanta suma yuyawaspa riqsiwankichik? Yapa uqnarispa paypura tapurinakusqa. Kay runapichika wayra yakukunapas payta uyankuna. Kuchayalishpa Galilea suk lado chimba chayaqrishkakuna Geresa sutima. Jesús ña kanuamanta alpama uraykakura suk runa kuku wayrakuna yaykushka payta tupaqrishka. Chay runa Jesusta qawashpa qaparishpa paypa ñuqpa lado kunqurikrishka. Ay, kam tukuymanta masatun Tayta Diospa wamra Jesús. Imapata nuqa kaskama samukuni. Jesús shikuku wayrata ñami nishka kashka chay runamanta lluqsiy chimantami chasa nishka. Qam, imata suti kanki? Warangakunami suti kani. Mana nukanchita kachakuy. Chi yapa hiru alpa ukuma y kuti ringapa. Nukanchita sakei chi kuchikunapa ukuma yaykuringapa. Chi ura Jesusqa sakishka chasa tukungapa. Chasak chay kuku wayrakuna ña runamanta lluqshishpa kuchikuna ukuma yaykukrishkakuna. Kuchikunata qawaqkuna imasa pasarishkata qawashpa puebloniqta y ñanpiniqta parlashpa puririshkakuna. Chasa uyaqkuna Jesuspaqmi chayarishpa chay kuku wayrakunata lluqshichiy tukushka runata tarikrishkakuna. Paypa yuyaywan ña allilla Jesuspa chaki lado tiyakushka. Geresamanta runakuna askurinti manchashpa Jesuspaqmi rishpa nishkakuna. Nukanchikpa alpamanta lluqsipuay. Nuqatapas pusaway. Qampa wasima rey, willaq rey qamta imasa Tayta Dios allilla ruraqta. Chay runa rishpa Jesús payta allilla rurashkata chay pueblopi willashpa purikrishka. Jesús kutishpa chayakri urak sumaqlla chaskishkakuna. Tantaridiru wasimanta tayta Jairo suti chayakrishka. Jesusta kunqurishpa mañashka nuqapa wasima ripuay. Nuqapa warmi wamrami wañupuakun. Jesús chay taytawan rikushkapi achka runakuna payta tanqanakuywanta qatinakushka. Qatichinakushkapi suk unquq warmimi rikushka. Chay warmi Jesusta qayllayashpa paypa tanka puntata llamkashka. Llamkaqllapi chay unquy hampirishka. Pitaq llamkawashka? Yachachiq tayta, manachu tanqanakuywanta qatinakun? Nukapa yachaytami aysawashka. Yachanimi ima yuyaspa llamkawaqta. Chiura chiwarmi chukchushpa kallayashpa Jesusta kunkurishpa tukuykunapa ñawipi willarishka. Qam warmisita, nuqamanta suma yuyarisqamantami hampi riqsamushanki. Rey mana manchaspalla. Jesús mikuqllapi Jairopa wasimanta chayaqrishka. Kamba wamra ñami wañushka. Mana mas kay yachachiq taytata imapas mañakuy. Mana llakikuy, nuqamanta suma yuyaway, unquq hampi ripunqankimi. Wasima chayaqrishpa Jesús mana tukuykunata sakishka yaykunkapa. Pedro, Juan, Santiago y wambrapa tayta y mamallami yaykushkakuna. Mana wakanakuychi. Chay wamra mana wañusqa kanchu. Puñuyllami puñuku. Uyaqkunaqtin wañusqa kaqta allilla yachaspa payta asishkakuna. Wamrita atarriy. Chasha niqllapi kawsarishka. Chasa kawaskata, ujalalla pasuqkunata willanakunkichik.